Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y Wel, croeso unwaith eto i mewn i'r gôl efo'r Owen, Arwel Owen a fi, Alun Owens fel o'n i'n deud sawl tro, oedd na gêm a hanner ar y cae ras nos Wener. Um, Tair gôl yr un, a wedyn Wrecsam yn ennill 4-2 ar ôl cicio'r smotyn, a Arthur Okonkwo yn arwr y dydd yn arbed uh, o'r smotyn ddwy waith. Felly, noson arbennig ac yn dod at gofion o gemau mawr yn y gwpan, a Cymru, Wrecsam, ddim Cymru, yn curo tîm o'r uwch gyngrair am y tro cyntaf ganrif yma yn cwpan FA. Felly, noson a hanner. Efo'r nathon ni ddim cweit cyrraedd y gêm, gafodd yn trenu o hirio y munud ola, ond sut oeddet ti'n teimlo wrth wylio'r gêm ac ar ôl y gêm? Gret ar ôl gêm. Hanner cyntaf, oedden ni wych. Oedden ni'n neud i Forrest edrych o bod nhw'n trio. Ti'n gweld yn y ddwy gol gyntaf yn yr hanner cyntaf, penderfyniad, dyfal barhad, gwthio mewn i'r bocs. Mae'n bechod o Sam Smith di methu'r cyfle yna jyst cyn hanner amser nes yr gêm drosodd. Forrest yn ôl yn yr ail hanner os ydych chi'n ddisgwyl. Na, ni oedd y tîm gorau, a mae Conco di dod yn ôl o'r perfformiad yn Abertawe rwan, dwi'n meddwl. Fydd pawb yn gofio am perfformiad nos Wener, ddim am perfformiad na cyn dolyg. So, hapus iawn tan heno, ond ni ddod at hynny, dwi'n siŵr. Ia, Arwel, oeddet ti'n teimlo bod o mor gyfforddus ac oedd Ifor? O ddim yn gyfforddus, oedd yn un o'r gemau gorau'r tymor rhwng hanner Sheffield United. Dwi'n meddwl, da ni'n lwcus bod ni wedi cael gemau cystal a gemau sydd bod ar y teledu, really, a wedi cael lot o sylw gan y cyfryngau a Ryan yn y gêm hefyd, felly lwc oedd hynny mewn ffordd, really. Fel Ifor, wych yn hanner cyntaf. O'n i'n meddwl George Dobson yn ffantastig. Oes. Gêm orau dwi wedi weld o'n Wrecsam, dwi'n meddwl. Felly, o'n i yn wych. A fel Ifor dweud, so Sam Smith wedi sgorio'r cyfle hawdda'r tymor i unrhyw un. Dwi'n meddwl, sy'n ei drosodd, sy'n ni'n sôn am fuddigoliaeth, ond nath o'n neud o'n deledu da, nath o'n neud o'n yn gêm wych i'r neutral, felly canlyniad gwych, a dwi'n meddwl ffaith bod nhw'n dîm uwch gyngrair sydd wedi gwneud o'n be ydi o'r rili, so ni'n chwarae'n erbyn tîm o gyngrair 1 neu gyngrair 2, wrach sa'r canlyniad ddim o fawr o bwys, ond achos na Forrest nhw, gret, a doedd o ddim fel bod nhw'n trio yn yr ail hanner chwaith, o ti'n deud oedden nhw ddim yn edrych oedd nhw'n trio yn hanner cyntaf, mi oedden nhw'n yr ail hanner efo chwaraewyr o safon, trydydd gol yn dangos beth i safon nhw'n de, ond canlyniad gwych. Yr unig beth sy'n ar goll ydy'r big time Charlie fixture yn y rown nesaf, ond gawn ni sgwrs am hynny munud. Ia, mae rai ddeud oedd hi'n gêm wych ar y teledu yn doedd, felly help i barhau i gadw'r clwb o flaen y camerâu i raddau, a yn helpu os yna bobl neutral yn gwylio, fel ti'n deud, Arwel, neu bobl o America, pethau felly. Ryan efo'i fam am y tro cyntaf, ac oedd o'n ddoniol, oedd dal Ali McCoy a Darren Fletcher dal wedi exeitio fod nhw'n sefyll 10 llath i ffwrdd o RyanReynolds, doedd. Felly mae o'n od gweld fod yr effaith yna yn dal i bara, ond eto noson wych, doedd, cyffroes fel yr hen ddyddiau, a dwi'n siŵr unwaith eto fod Ryan di fwynhau, felly oedd o'n gêm lle oedd teimladau da, perfformiadau da, fel ti dweud ar Dobson yn arbennig, Arthur Okonkwo
Callum Doyle yn amddiffyn ac yn cario'r bêl hefyd yn doedd. Felly o'na lot o berfformiadau da. A tîm yn gorau chwarae am 2 awr, hanner awr o amser ychwanegol, ond oedd gennym ni 8 diwrnod tan y gêm nesaf. Felly dim gormod i'w golli. Ond mae o'n ddiddorol nodi oedd 5 o'r 6 eitha yn y bencampwriaeth wedi colli, felly ddim yn gorau chwarae yn y rownd nesaf. Ti'n meddwl Coventry a Middlesbrough, Preston a rhain yn gallu canolbwyntio falle mwy ar y gyngrair. Yr unig dîm yn y 6 eitha nath ennill i gêm nhw oedd Ipswich Town. Ac wrth gwrs, fel mae'r ddau ydych chi wedi crybwyll, dyna pwy fyddan ni'n wynebu yn y rownd nesaf. Gêm yn y cae ras a gêm yn erbyn Ipswich Town yn y gyngrair yn y cae ras yr wythnos wedyn. Felly falle ddim y gêm mwyaf cyffrous i gefnogwyr Wrecsam, ond falle yn gêm waith fydd i gefnogwyr Ipswich yn gwynebu trip hir. Felly, Ifor, beth ti'n teimlo fydd agwedd Wrecsam at y gêm? Ydyn ni'n mynd i fynd amdani 100%, neu wyt ti'n gweld Phil Parkinson yn defnyddio rhywfaint ar y garfan? Werth deud, oedd yna cwbl o newidiadau ar gyfer y tîm yn erbyn Nottingham Forrest yn doedd? Mae'n dibynnu lot, mae'r gemau nesaf mynd, dwi'n meddwl, os da ni'n di'r rhediad mae'n dod i ben, a mwy o sydyn da ni'n edrych fel tîm canol cyngrair eto, falle fydd yn tîm cryfach. Ti hefyd tîm yn gwybod pwy sy'n mynd i ddod i fewn. Mae'n dro od, nid yn unig achos bod ni'n chwarae nhw 2 wythnos ar ôl ei gilydd, ond hefyd, dyn nhw'n rhywbeth yn y 5, lle yn is na Notts Forest na dyn, ond mae'n deimlad hollol wahanol. A mae'n gêm anodd, yn y gwpan rwan. Dwi'n gwybod beth wneud Parky, dwi'n meddwl bod nhw'n dibynnu lot ar sy'n na ni dros yr wythnosau nesaf. Ydy, fel ti'n deud efo, mae o'n dro gwael o ran, da ni ddim wedi cael tîm uwch gyngrair, ond da ni wedi cael y tîm anoddaf os da ni wedi gallu cael o ddim yn tîm uwch gyngrair, a mae chwarae tîm yn yr un gyngrair chydig bach yn siomedig, ydy ni. Ti'n neis o chwarae rhywun yn is, lle mae gen ti gyfle da i ennill, neu un o'r tîmau mawr. Felly, mi fydd o ddiddorol. Sut ti'n teimlo ar ôl i'r enwedd o allan o'r het ar ôl? Mae'n anodd deud, mae'n lot o peldroed cyn hynny, does? Mae'n 5 gêm gyngrair i ddod. Yn amlwg pob gêm yn anodd yn y bencampwriaeth, anafiadau, trosglwyddiadau bosib. Un peth na i ddweud ydy, mae yna fwy o chwaraewyr yn dod fewn i ffom. Dwi'n meddwl un peth o'n Park Unig. Mae yn dueddol gael y gorau allan o'r chwaraewr pwysig. Rwy'n eitha Longman er enghraifft ddim yn cael cyfnod da, a wedyn mwy o sydyn, dyn ni wedi ennill 4 ar y bounce, a mae wedi chwarae rhan fwy o rheini, felly mae Io wedi dod ychydig bach yn fwy cyson yn amlwg mae Cacachi ac y bore i ddod nôl i fewn. Mae yna jyst gormod o bêl-droed rili o ran meddwl am dîm, 11 i ddechrau, anafiadau, Cifo Mo, Stion Holliach, Brathbwn yn chwarae wych ar hyn o bryd. Mae o'n math o chwaraewr sy'n tisio chwarae mewn gêm gwpan fel o bosib. Mi wedi gweithio yn y cwpl o gemau dwytha lle mae wedi gwneud gwahaniaeth. Ond y gyngrair fyr y blaenoriaeth i Parky, neithiom risgio dim byd neithiom risgio'r safle Wrecsam yn y gyngrair beth bynnag. Dwi'n meddwl na dyna fydd y blaenoriaeth, a dwi'n rhagweld fydd na unrhyw beth wahanol yn gêm Ipswich nes o gan i weld 7 points siad arogan tîm ar hyn o bryd. Na, a'r da ni wedi crybwyll hefyd, falle, bydd na cwpl o wynebau newydd wedi cyrraedd erbyn hynny, a falle fod o'n gêm dda i roi profiad i chwaraewyr newydd i dorri nhw fewn, i chwarae'r cae ras o pethau felly. Mae'n ddiddorol nodi, mae Coventry a Middlesbrough, y tîmau yn y 6 uchel yna wedi dod â chwaraewyr i fewn yn barod. Rhai da, fyswn i'n dweud, felly dydy'r tîmau eraill ddim yn lleis i dwylo. Wyt ti'n disgwyl gweld bobl yn dod i fewn cyn diwedd y mis, Ifor?
Ydw, ond i raddau mae o'n ddibwyntio dar o gan efo parc. Mae bob dim fel sy'n digwydd diwedd y mis, yn dydi, yn y blynyddoedd dwytha. Yn gofio neb yn dod i fewn yn gynnar. A does am lot o sybrydion wrth ag arfer. Ond y fwy o sybrydion pwy sy'n gadael o bosib. Yr unig un sy'n dod yn ôl efo, y stori sy'n dod yn ôl reit aml ydy'r beth enw Hampus o'r cefnwr o Sweden, ia? Ie, Um, dyna'r unig un sy'n swnio fel fod o efo elfen o wirionedd iddo fo. Ond Ie. fod Mines yn yr Almaen hefyd ar ei ôl o. Ond mae'n edrych fel chwaraewr, chwarae ar yr asgell neu na fel cefnwr yna, fel wingback. Felly, ydy, mae o'n edrych fel fod gen o profil Ie, da, ond yn ifanc hefyd. I raddau, mae'n fwy diddorol i weld pwy sy'n gadael. Mae'r sybrydion mae Max yn dod yn... Hwna'r stori sy'n dod yn ôl hefyd, ond yn cweit yn gallu credu'r peth. A be yn digwydd i Paul Mullin? Ond ni'n meddwl gyna, os yn ni'n fo, so well gyna i aros yn Wrecsam, a trio gwthio'n un i fewn i'r tîm cyn diwedd y mis, yn hytrach na mynd i Fleetwood neu Solf yn yr fel yna. Os mae uchelgais o di chwarae yn yr bencampwriaeth, dyma'i gyfle gorau fo, ynde, gyfle olaf o bosib. Enw, gan i weld yma ni. Dwi'n meddwl y broblem hefo Mullin, fel edo Phil Parkinson, ydy ti mond yn cael chwarae i ddau dîm. Felly, os oedd o'n chwarae 1 munud yn erbyn Nottingham Forest, oedd o ddim yn cael chwarae neb arall nag oedd. A fysa fo'n cael ei fewn i'r garfan o 25 yn diwedd mis Ionawr. Um, Dwi'n yn siŵr ar y funud, ond ie, a fel ti'n dweud, mae'r cwestiwn o pwy sy'n debygol o adael falle yn rhoi syniad o lle mae'r lle i ddod i fewn. Ti'n disgwyl gweld rhywun yn mynd arwel? Ie, dwi'n gwybod lle mae rhywun fel Andy Cannon, efo Anna Felitli, chwaraewr fel yma, ti gael sniff sydd yma, anafiadau yn amlwg. Mae yna sôn fa Ashfield yn mynd i fynd, wrach ar fenthyg i rwle hefyd, dwi wedi clywed hynna, ond dim bys efo yn cael effaith ar yr nifer yn y sgwad yn amlwg, ond ia, rhywun fel Andy Cannon yn ddiddorol, achos di o'm wedi cael dim peldroed ar y safon yma na chdi efo Wrecsam beth bynnag. Ydy o efo'r cyflymder a'r ffitrwydd ne i ddod i mewn i ganol cae, dwi'n gwybod cymharu efo rhywun fel Lewis O'Brien, dwi'n siŵr iawn. Ac o ran dod i mewn, dwi'n siŵr, mae'n anodd dweud dydy, dwi'n meddwl oedden ni angen rhywbeth tymor dwytha, oedden ni angen Sam Smith a Rodriguez, achos oedden ni ddim yn sgori digon, ac o'n i eisiau rhywbeth i bwysio ni dros y llinell yn doedd. Dwi'n yn gwybod, os ydyn ni dal i berfform, does am bylchau amlwg i fi, pa mae'n ffit. Felly, dwi'n yn gwybod. Fydd nhw'n bendant o ddod â ymwysodwr i mewn, dwi'n rhagweld hynna. Ie. Hard un arall, dwi'n yn gwybod. So well gen i weld Mullin ar y fain cyn Hadi. Ie, o'n i ar Be ddeud, o'n dwi'n i sefyll. synnu o A'r ti ffaith ddim. bod fi wedi gweld o fel fan yn watch Rangers yn y blaen. Mae di pechu fi big time man yna. Do, o'n i'n mynd i ddweud fod i wedi synnu fod ti ddim wedi sôn am Ryan Hardy o gofio dy sylwadau blaenorol di. A fel i ddweud y blaen, dwi'n meddwl bob ffenest da ni wedi gael, da ni wedi dod â 3 chwaraewr i fewn, ymosodwr, wing-back a un safle arall. So ti ddim yn synnu fod o rhywbeth yn debyg, falle 2 neu falle 3. Felly, sy'n ddim yn synnu falle fod Ryan Hardy, dy'r person amlwg i fynd yn lle i ymwysodwr ynde, falle fydd e ddim lle i J-Rod ag Elliot Lee, sôn am Elliot Lee a fy Reading ar funud falle. Hefyd sôn am Andy Cannon yn mynd i Doncaster, mae o wedi cael 4 dyrchafiad yn olynol yn dydy, felly falle sy'n bwr yn bod neu roedd fel y well iddo fo. A wedyn mae falle Ryan Barnett, achos dio ddim, fel ti dweud, ar fel mae Longman wedi cael lot o gemen do, lot o chwarae yn y 5 gêm diwetha, felly falle fod Parky yn chwilio am rywun fel y gŵr o Sweden, i fod yn sôn amdano fo, i ddod i fewn. Felly, dwi dal yn meddwl fi yn y symudiadau, ond da chi'n iawn, mae Parky
A Sean Harvey fel arfer yn licio rhywfaint o farged yn dydy, felly falle na nhw aros tan yr wythnos ola. Ond ti'n iawn, does na ddim bris, ond dwi'n meddwl, eto, um, mae Kiefer wedi cael anafiadau yn dydy. Mae Sam Smith ar y funud ydy'r unig ymosodwr sydd gennym ni, de? Felly mae yna le i un arall. Os nag wyt ti'n teimlo mae Ryan Hardy ydy'r person i gymryd y rôl yna. A dwi'n meddwl fod wedi dangos ddigon fel fod o'n chwaraewr sy'n gallu chwarae'n arbenn ei hun. Mae'n gallu fod yn dod ymlaen fel ail ymosodwr, ond sa ti'n eisiau gweld fo fel y rhif naw yn dechrau gêm o be mae wedi dangos i ni hyd yn hyn. Felly, gawn ni weld. Mae yna sioedd am ymosodwr 4 miliwn ar 10 yn dod o drafod yn does, ond mae yna lot o sioedd fel yr un Max Clyweth ar ein sydd yn... Yna sôn fod Callum Doyle yn mynd i fynd yn ôl i Man City am 30 miliwn efo hwnna eto'n swnio'n hollol. Dwi'n meddwl nas perfformio fel na flaen RyanReynolds, yn ei ddim drwg i'r Kitty o gwbl naddo. So, na, dwi'n meddwl mae o'n... Siwr Arian ar gael. Ydy, dwi'n meddwl, mae Ryan, falle, mae o'n mwynhau gem y cwpan yn dydy, oedd o'n adeg y gêm Sheffield United a y siarad efo'r chwaraewyr ac oedd wedi cyffroi'r amlwg. A hyd yn oed, dwi'n meddwl mae'r gêm lle nath o syrthio mewn cariad efo peldroed oedd y gêm trofi na, y semi-final yn erbyn Stockport, pan nath Mewn gol na'n funud ola. Felly, ydy, dwi'n meddwl fod unwaith eto'r amseru wedi fod yn eitha daf gan Parc i falle fod nhw fodlon mynd i fewn i'w pocedi. Mae wedi bod yn gyfnod cyffroes hefyd i'r merched. Colli yn anlwcus iawn yn y munud ola yn erbyn Caerdydd, wythnos diwetha, a gêm yn erbyn Llansawel wedi gohirio, ond gêm arall yn erbyn nhw'n y gyngor wythnos yma. Beth ydych ti'n meddwl am y gêm yna yn erbyn Caerdydd efo'r? Ie, dwi'n meddwl perfformiad ail hanner. Da iawn, deud gwir. Oedden nhw'n neud i'r pwynt, dwi'n meddwl, ar ôl bod ar ei hôl i dod yn ôl. A falle switch off, mwyn o'r cic-ol ar gêm. A mae bach... Dwi'n meddwl sa'r pwynt yma, wedi gwneud y gwahaniaeth falle ddim yn dyngen fennol, ond sy'n wedi bod yn gyffyrddus ar y blaen wedyn. Ond fel mae nhw'n mynd i fod yn chwarae Caerdydd ddwywaith eto cyn diwedd y tymor, a heina fydd y gemau pwysig, ennill y ddwy yna, fydda ni'n bencampwyr. Ond ar y cyfan positif, mae'r cynnydd yn amlwg yn dydi o ystymor dwytha. Do, gafon nhw'r cyfleoedd gorau yn yr ail hanner na'n do cyn y munud ola, ond falle yn gwers iddyn nhw. Beth sydd oedd ti'n teimlo ar ôl gêm ar ôl? Ia, fel oedd Ifan dweud, mae'r faint o weithiau mae Caerdydd i sgorio ar ôl 90 munud yn anhygoel yn yr 2-3 tymor dwytha. Maen nhw'n, dwi'n gwybod, gemed pwysig efo scores agos. Maen nhw jyst yn gallu ffeindio ffordd o ennill yn sgorio. Ond mae'n siom dweud y gwir, achos rwy'n teimlo wrach bod Wrecsam angen y buff yna cyn y toriad. Cyn mae pethau mynd yn fwy cystadleuol fyth efo'r 4 tîm ucha yna. Maen nhw dal ar y brig, mae gen Caerdydd gêm mewn llaw. Felly, fydd gen nhw ddim buffer, dwi'n meddwl. Mae Caerdydd eisiau chwarae Llansawel i ffwr, honno ydy'r unig gêm fydd yn rhoi her iddyn nhw os ni'n tybio. Felly, dwi'n meddwl fydd nhw'n debygol o fynd i'r toriad ar ei hôl i o bwynt. Felly, fel Ifan dweud, fydd nhw angen curo'r ddwy gêm yna mewn gwirionedd. Ac eto, mae'r Caerdydd yn dîm sy'n bach o fwgan iddyn nhw. Dyn nhw'n cweit yn gallu curo nhw pan maen nhw angen. Dyna beth sydd wedi dal nhw'n ôl, rili, i'r 2 dymor dwytha, ond sicr maen nhw'n fwy cystadleuodd rŵan. Maen nhw ar fryd gyngrair, felly sydd na ddim rheswm i beidio bod yn positif. Just cyfle di golli, ond maen nhw'n dal yn y ras. Ydy, dwi'n meddwl maen nhw wedi dangos fod gen nhw ddim rheswm i fod ofn Caerdydd, ond maen nhw angen lladd y bwgan ol ar dydy, dwi'n meddwl. Bendant lot i edrych ymlaen at fo, cyn diwedd y tymor. Gêm Llansawel, yn erbyn Llansawel pen wythnos yma, ti'n teimlo'n hyderus am hwnna ar fel? Yn dod, dwi'n meddwl, profiad dwytha sgynau o watcho Wrecsam Llansawel ydy un o'r gemau cyntaf tymor dwytha i ffwrdd yn Llansawel, y tywydd yn ofnadwy. Gysyn nhw gwers yn y gêm yna, yn dweud y gwir.
Nhw'n colli tair i ddim o fewn hanner, dwi'n meddwl. Ond maen nhw wedi dod dros hynna wan, maen nhw wedi gwella, da ni wedi bod yn sôn amdan yr chwaraewyr newydd yma, dyn nhw'n mynd i brofi'n llawer o her. Dyd y gwir, dwi'n meddwl dylen nhw gyro'n gyfforddus. Ac os nad y gyngrair, sy'n neis meddwl byddwn nhw'n mynd am y gwpan, rili. Dwi'n ffyddio nawn nhw ennill rhywbeth tymor yma. Dwi'n meddwl mae gen nhw gyfle da iawn y does i ennill. O leia un cystadleuaeth. A dy'r gemau ddim yn tawelu i Wrecsam efo'r gêm yn erbyn Norwich ar y cae ras. Oedden ni'n reit gyffroes draw yn Norfolk y mis Medi, buddigoliaeth i Wrecsam, felly cyfle i ni wneud y dwbl am y tro cyntaf yn bencampwriaeth. Sut wyt ti'n teimlo am y gêm yma? Falle werth deud, mae yna sôn fod ymosodwr Norwich Sargent yn mynd i fynd i Toronto hefyd. Felly, bach o broblemau, nath o wrth y chwarae yn y gêm gwpan penwythnos yma. Sut ti'n teimlo am y Sadwn? Ie, di hynny byth yn arwydd da na di pan mae chwarae nhw'n gwrth o chwarae. Ie, dwi'n meddwl, mae gêm yma i ffwrdd Norwich y gêm gyntaf cybore, falle hon fydd i gêm gyntaf o'n nôl. Os nhw'n dal efo gêm yna. Ar bapur, mae'n erch yn gêm hawdd, ond wedyn ti'n sbio mae'r record diweddar Norwich reit da. Dwi'n meddwl gyda 10 pwynt 5 dwytha. Rhoi cweir i Walsall yn y gwpan, os ydych chi ddarllen rhywbeth mewn i hwnna. Ond eto, mae'r momentum gyda ni, dwi'n meddwl. Ar ôl y gwpan, mae pawb di anghofio bod ni wedi ennill pedair yn y gyngrair o'r bron. Os ni llan wedi Sadwn, mae'n y jans go dda fydden ni'n y chwech uchel. Wedyn mae'n dipyn o incentive lle wedyn i fynd amdani, dydy. A be wnaeth efo Keith Moore, dwi'n meddwl fydd Keith Moore ar y fainc, sicr fo Sam Smith, a wedyn pwy di'r ddau sy'n chwarae, os di Sam Smith yn ffit, wrth gwrs, a wedyn pwy di'r ddau sy'n chwarae tu ôl, mae wedi bod yn amrywio lot ar ddau yna. Ond mae'r garfan yn gry, sy'n gwneud y peth ffenestr o sglwyddo'n anodd darogan, ond ie, dyla ni fod yn hyderus. Wel, mae'n deg deud fod Norwich yn un o'r tîmau yma fel oedd Blackburn efo record dipyn gwell oddi cartre nag o gennyn nhw adre. Felly falle fydd o ddim cweit mor hawdd a mae'r tabl yn edrych a maen nhw wedi bod ar chydig bach o rediad gwell. Ond os da ni isio edrych am y chwech ol yna, y chwech ucha arwel, mae hon yn gêm ddylen ni ennill, ti'n feddwl? Yndi, jyst o ran yr rhediad ni ar hyn o bryd, i arw fyny lawr, mae'n Norwich wedi bod, ennill colli. Mae'n just yn arwydd o pa mor gystadleuol di'r gyngrair yma. Ti'n sbiad ar 10 gêm dwytha Norwich, os ti'n beth neu bod nhw'n y 3 isa. Dyn nhw'n dîm 3 isa, really. Mae gen nhw wedi cael canlyniadau da yn yr 10 gêm dwytha. Felly, a ni beidio edrych gormod i mewn i hynna. Ond ar y cae ras, da ni'n gwella'n perfformiadau ar y cae ras, da ni bo'n wych, dweud y gwir, yn do ers dolyg adre, felly dim ond bod hynny'n parhau. A y peth, dwi dal ddim yn meddwl bod Park yn gwybod beth yw dim gorau fo, ond dwi'n meddwl peth da di hynna erbyn rwan, achos mae yna ormod o chwaraewyr di rhoi llaw fyny sy'n ni'n tybio pwy ti'n mynd i chwarae, pan mae pawb yn ffit yn y wingbacks na, pwy di dri gorau di'n canol cae, felly os ti Keith Moore holliach, ti'n cadw Smith i fewn, siwr fod dim. Felly, dwi'n meddwl mae yna broblem iach i gael o ran dewis tîm. A ia, fydd ddiddorol gweld, dweud y gwir, os di chwaraewyr yn dechrau dod nôl i ffitrwydd, pwy mae'n ddewis, di Sadwrn. Bydd, mae yna opsiynau ar hyd y cae, does, mae gen ti Cacace di dechrau gêm gyntaf ers amser hir, ar ôl i Thomas yn gael rhediad da, ond Cacace'n sgorio, mae Cabore i ddod yn ôl, mae Clyweth ddim yn y gêm, nag oedd to, a Matty James oedd falle'r chwaraewr gorau dros y gefn Nadolig, dim di chwarae nos Wener chwaith, a wedyn, fel ti dweud, mae gen ti Keith Moore a Dean Windass, a bobl fel Liam O'Brien hefyd ar y fainc, does, felly Lewis O'Brien. Felly, mae o'n sefyllfa
neis i Parky o bod gen fo opsiwn ar y fainc yn does, a wedyn yn gallu gweld sut mae... Dwi'n wedi clywed os yna anafiadau ar ôl y gêm. Dwi'n meddwl, Sam Smith di chwarae 100 munud o falle ddim yn ddelfrydol. Gobeithio fod o ddim wedi cael, ddim wedi chwarae lot o gemau cyn hynny. Ond mae'r tîm yn edrych yn eitha iach ar y funud, yn dydy. Felly, fel ydych chi'n dweud, mae'r chwaraewyr yn dod yn ôl. Does am rheswm i ni orfod brysio i drosglwyddo chwaraewyr i fewn ar y funud, nag os maen nhw mewn sefyllfa eitha iach o ran hynny. Felly, cwestiwn mawr, felly, pa fath o ganlyniad sy'n disgwyl i fawr? Dwi'n meddwl, dwi ddim. Dwi'n meddwl, da ni'n gry drwy'r tîm. Dwi'n disgwyl i ni ildio gol dyddi yma. Mae hynny bach yn optimistaidd, ond dwi ddim pwy bynnag sy'n chwarae. Dwi'n meddwl, mae'n amrywiaeth mewn steil. Da ni'n gallu chwarae'n hir, disgwyl i Cifr ddal i fyny neu rhoi dros y top i Smith rhedeg ar ei ôl. Ond a lot i'r tîm eraill feddwl amdano nhw, fel amdano fo, really. Felly dwi'n reit hyderus, dwi ddim. Arwel, wyt ti'n teimlo rhy mor hyderus? Dwi'n jyst yn meddwl fydd o'n un o'r games neu lle bob tro da ni wedi chwarae'n dda, da ni ar rediad da, mae pawb yn holliach, da ni'n disgwyl ennill, da ni ddim yn. So dwi'n mynd i ddweud game gwartel, dwi'n mynd i ddweud 2 gol yr un, just am y rheswm yna. Tra'n gadael i fawr bod rhy happy clappy. Ydy, dwi'n meddwl mae'r gyngrair yma yn dueddol o wneud hynny i dimau, ond dwi yn teimlo fod ni mewn sefyllfa da efo opsiynau da. Mae o'n ddiddorol hefyd, clywed ddim wedi chwarae, ond da ni yn gryfach yn y cefn, dwi'n meddwl, efo Dan Scar yn chwarae, bod ni ddim mor dda am symud y bêl. Felly fydd o'n ddiddorol gweld pa dîm fydd o'n pigo, ond pan mae gen ti opsiynau, dwi'n meddwl, ers iddo ddechrau chwarae Broded a Windas efo'i gilydd, da ni wedi edrych yn, fel fod ni'n gallu torri amddiffynfeydd lawr yn do. A hyd yn oed rwan, mae Rathbone ar rediad arbennig o dda o sgorio yn dydy, felly dwi'n mynd yn rhaid ti chwarae'r ddau efo'i gilydd erbyn hyn, achos wneith Rathbone roi rhywbeth i ti hefyd. Felly dwi'n meddwl mae gennym ni lot o opsiynau. Felly dwi wedi ochri efo'r happy clapper tro yma a dweud 2 gol i Wrecsam. Felly gobeithio wir byddwn ni'n gweld y bêl yn mynd i fewn, gol.